This mele, Mai Kahiki Pele, was shared to us by Lehua Kawai Kapu Kalani Hewitt. It was in one of our workshops just a couple of years ago, and it's such a beautiful story of Pele traveling from Tahiti to Hawaii, paddling her canoe along the way and looking for a new home. I hope you enjoy. This is the Kaika Mahine from San Diego Hula Academy. E ho mai ka ike mai luna mai e o na mea huna no eo o na mele e ho mai e ho mai e ho mai ka ike ho ma kakau e ka hea Ho'opuka e kala ma kahikina me ka ua ka ihele no kumukai ha'a mai na iwa me hi'iaka me ka polaka I ka ulu vehi ne'e mai na iwa me ku'ualo me ke alo kapu o ke aiwa ho'i no e ke kapu me na ali'i e ola mako a mahulo ala e ala e ala e a ai e ai a Mai kahiki pele no ke mai bora bora e pele e Mai kahiki pele no ke mai bora bora e pele e Kaui ka wa'a no ke hoi ana I Hawaii e pele Kaui ka wa'a no ke hoi ana I Hawaii e pele Paina Kauai Paina Kauai no ke e ole na e noho e pele Paina Kauai no ke e ole na he noho e pele Kaweve ka o no ke eli iho e pele Kaweve ka o no ke eli iho e pele Kai kalua pele no ke ne e agu ka wahine e pele Kai kalua pele no ke ne e aku ka wahine e pele Hoiana e pele Hoiana e pele Hoiana e pele Huli Hoiana Hoiana e pele Hoiana e pele Hoiana e pele Ho'i la, ho'i e kau hue, I kau ka lehua o kulu manue. O nauna I ke ala lau o ke kupu ai ke aloha no hopona I ka niu. E ala e a, ai a.